Insome, al jere trê, a van a cjace, no? Mercoledì, sai che mercoledì a van a cjace. Alore a son trê amîs, alore al è un mi dîs: «Scusait, amîs, scusait, jo di là, jo di là, mi scjampe di murî, di là.» «Ma tu vâs davôr a murâ, li tu...» «No, no, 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 no. Jo se no rivi a fâ intun bagn, se no foi tun water, jo no rivi a fâ. Di là tun water, no rivi. Lin ca, puartimi...» «No, dîs, ma sin pene rivâts, scuse, no, cumò, eh.» «Va doman, ve là chê cjase là, va ben, ma tu, va chê cjase là, alore.» Sune, fûr une siorute: «Siorute, che scusi, sa, sin a cjace cui miei amîs, però mi o scugni lâ in bagn, eh, mica.» «Sì, sì, che al vadi sot là, chê stanzie di là, chê a sinistre, eh, mi racomandi, chê a sinistre.» Bon. «Grazie, siore.» Va fûr, fâs, ven fûr: «Siore, grazie, benedete! Oh, siore, grazie tantissime!» A va, a cjate i siei amîs: «Ma mi è sucedût une robe vergognosissime. Oh, sâtu chê cjase là? E àn il water d'oro! Ma no, d'aur? Oh, d'aur, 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 soi là, ma dai, ma venît a viodi che jo no crôt. Ma àn cagât un water d'oro. Anìn, ma anìn, ma insome, ma une robe, anìn a chê cjasate, anìn sù, anìn.» E van a viodi, e sune il campanel, ven fûr le siore: «Siore, ma soi ca, si vise, siore, no, ma volevi fâ amîs.» E le siore: «Franco, ven ca. Viôt, al è chel là tal mieç che ti à cagât tal trombon.»